Omoitongo kwayaete iramange omoitongo Nyamusi baba gakirembereria Nebe emechando yabeire emenge Nyamusi oyo omoitongo Kwayaete iramange omoitongo Amariga kera rituko omoitongo Kwayaete iramange omoitongo Gakirembereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaete iramange omoitongo Amariga kera rituko omoitongo Kwayaete iramange omoitongo Gakirembereria ankiombokie buya. Mama bono nki okonkorera iga lakini? Mama omanyete torangokie, nomanyete nkwaseretie omogeni ore ogochaka kondigia nkomoseretie. Producer gose ng'o? Nomanyete omogeni oria buna are oyio bw'amaana obogima bwane mama. Tago gaki nyabokona. Inki bono mama gwansamberete ebeti iga lakini? Yaani nkagosa bono omwana one aye buna ore iga ore nia iga. Yaya mama Oria nere tongogeti. kwaroche ng'a. Oria nere ogocha gonkonya obogima bwane. Gocha gogokonya. Ee. Orio oria nonye na eyanga okorora ng'a asabete mpaka e- e- Mama etarget nasaba eria aria aigete. noikerete motige, ninche maete obuya bwaye. Inki bono gwechanganyia Nyetige iga mama. nyabokone iga? Nabo Yaya, gwechanganyete nyetike, ritang'ani nyetike. iga, naende okagenda ogatwomera. Naende bono gwachakire. Oyo nere nanyorete orarende obogima obo bwane mama, motige. Nonyorete nangwantebetie ng'a bono nanyorire oria nanyorire okagenda, naende matuko abere atato nka- ngasisimeria Kwamanya buna gose nyoko. nere oria osete kondigia. Ochete gokorigia. Ee. Producer oyo, Yaani mama producer gose noroche omogeni. mokaye omino, nere egento omanyete furi, Mokaye gose omanyete. amomanyerete ase eng'encho toinga obosani nere. Ochire bono mpaka isaboke, naye igo bono igo bono. Bono mama totageti aye kende gionsi ororeke Tari ng'a gokora obuya. tintageti, tari ng'a tintageti Inche tingochi nyaboke. kwancha mama nkwangechetie, tonkorereti maya. Na bado inche tindakogeti momura oria ere gaki tagontebia ng'a oria ere ota otari kobeka nonya na esogisi. Oria nere, Oria. erinde ichito mama. Anyuomere, inche pi. Oria ngocha are naende ang'ire. Nyakundi! Nyakundi, nyakundi! Na nkare ng'a nakorangeria. Aa, nkare ng'a nakorangeria. Nyakundi, inwe omwana otari gotuka. Eh? Naki nagotebia? Tori gopumwa na ogopumwa. Nondo- nondigerereti? Nondigerereti? Ere nereti yane esaregete. Ase engencho y'omwana oria teri kobwata ereti yakabwatire ebipindi, yakabwatire chinkero, yakabwatire moitongo siku hizi egosara. Ase engencho yakerete ase omwana obeire barimo. Gaki tiga ngotebi iga omogaka. Ribaga na Nyasore nkonywa. Inche nkonywa ne nyasore. Ni ning'aora iga. Ngotioka ne nyasore. Juu aye naigure namange isiko aria, inche bono otebere ere obomaene. Omwana oyo okorora ogotomire. Onde taiyo ontomete mama. Okorora ogotomire. Lakini roche tiga ngotebie iga, don't dare me. Aye nomwana omoke sana nakinire, tora tiga tingotebia bobe, tinkoragereria. Lakini ntagete ngo- Nitajua ukweli. Kiri, kiri. Ntagete ngotebie iga, eh, tobaisa gontema. Saii ase naikire mama, nabeire omonto omonene, I need to Igo know the bono truth. igo bono twarwa nyomba tware kogenda ase twa tware kogenda bono gwachaki goikire igaa bono gwachakire ko koreta ebisanga biria biago bia botambe. Aa, naende kwanza tindi kogenda ase kware gochia, I need to go and nijue ukweli iko wapi. Eh. Aa, tindi gochia. You are my mum, naende ntagete komanya obomaene. Bono omanyete obomaene obo kwabokwanire amatuko amange sana. Kagerete onye tindi bobe, emetienyi ebere bono, okona goteba otete komanya obomaene, otete komanya obomaene. Obomaene obo mborobi and let me tell you, eh, tiga ngotebi iga. Ntebi. Aye nomwana omoke sana nakinirie, naende egento eki nakoirore nakoirore onye ndiri gekobera ase omotwe oo. Kanga ngogekorera ore egasi. Bono naikire Lakini gokina. bono totageti gogeko totageti gokorera egasi. You don't want to stay at on your lane. Ah. Igo otagete gocha eside Abo yane maene, bono, I want otagete kondwania. Ah, ah, nataka kujua ukweli na ndio peace itakuwa. Aye. Kwete toroche tokende ase tware kogenda. Tindi gochi. Ntagete komanya obomaene. Kama tokogenda ontebie obomaene, nabo tokoenda, lakini ntagete komanya obomaene. Toche ng'a bono kwamerire chimbunchara, bono otagete kong'ikaransera, bono naye bono bono naye bono gwatigaire bono, bono ribaga neriago, lakini noche tiga ngotebi iga, if you are not going to stay on your lane, you will regret me being your mother. on my side. Ya sasa si ndio inanipatia maswali mengi, maswala tu ambayo yanatokea, pengine acha tu nisifikirie. Huwezi Nashukuru jua, kwa huwezi jua maybe kitu yenye Mungu amepanga. unahisi kama kipo Sijui. Nazungumza ni kama ushakuwa ushaangalia maisha haya yote. Kuna Ushaona nipa mpaka- maswali mingi. Eh, mimi nafikiria tu, najua ni Okay, nimekosea. hamna tabu, lakini nafikiria tu, sikufikiria pia sio makosa, unajua. Okay, kama nimekosea samahani. Unajihukumu sasa. Sometimes Yameanza saa hii, haukuwa unafanya hivyo before. nilishindwa venye nitakwambia, venye nitakueleza. Saa hii imeniuma, nikaona wacha tu nitokeze. Kusa, unafikiriaje hii picha? Nataka kuona ina inakaaje sasa. Picha gani tena? Hakuna kitu unafikiria zaidi ya huko? Nishakwambia kitu nilikuwa nafikiria. Basi Thank you. Asante sana. Sasa nipo hapa nachukua siku chache nijiandae, alafu tapata tu kuelewa jinsi tutakavyofanya mambo, na ndio sasa mimi nimerudi hapa kama mgeni, naanza kutekeleza kila kitu. Yeah, so tutapatana, nafikiria. Haujanipa jibu, sijaridhika. Haujauliza swali pia. Okay, nitaanzaje? Nitakwambiaje? Nishakwambia nakupenda. Na ukasema sio kwamba umeniuliza nikupende. Okay, umekubaliana na mimi? Kuhusu kama wewe unanipenda si sawa, kishakwambia shukrani. Okay, Kulikuwa na swali? hamna. Natiri miaka nasika naende chinde bwake gakango nagotarasa ngotarasa bobe kora igo omogaka oyo nakwere chitegerenga chiteke isano leta kifunguo Eyaki, ntake bunguo eyaki ngoko. ntake bunguo bwanye bwo Aya bwone gento ogokora, aye nyakundi inche tiga ng'eresa nyakundi kora tore Naende kebunguo kora iga. Tobasa kobansa geka mono, nore mbona abanto bare gotokansa ngo bagosamburi. tiga gwetetia amagoko iga ntonya gweteria ntake bunguo inche Togocha kombwatisa inche abaga inche inche ba inche bagose inche ntake bunguo Ya, ya kora ki. kora iga eh nonde ensa tingo chiande Igoro yao nchera. Ntori gotigana kenyorere. Konyire. Kwebe ng'a. Noche ore ninche natianire iga. Mma! Ukobunure birenge nsaye nagotebi. Inche tiga minyoke nare Aya moka ah Iga okobera. genda na nagotebi genda genda sikwangu goika tutaonana Narachire nche. nonde para tingusuka Mutanipia mtoto. Nkong'ora omogaka. Aye. Naende bono onya onya kondaga. Naraukani. Ngachire naro onya kondaga. Korai oche Tirimboka. rigie engaki. Omogaka oke. Engaki oche oche. Noe mama mbio onyora obwane ngatubwana. Inche okwirane riko. Nonde para tingosuka. Eh nakoganyire inche. Morogi oyo. Po shetani eye. Oche kobundisa omwana. Ogwakora ng'a bono mogotara. Aye morogi omobwate inunu. Tingosuka. Aye nyakundi aye. Tutaonana. Tutaonana.